Kamin chu mai lea kasi noe ram brina aka keima chu thlasak ka zuam. Kamin chu mai Esther kasi keima zong thlasak ka zuam ve. Atu chu kan phani in thla kan sak lai. Pakpalawng lawngte ang si minong ikan nanak tu du fa hakal naghe alung apwang purot nagin akhan mazon long ruat wang thar nagin akhan sezong geltehi pakpalawng lawngte ang si Pakpalawng lawngte ang sidi sa mirong painanak tu diriang agatilaw ngecha choba suilengon in Pakpalawng lawngte ang si Mupoy pa ng matelaw tu Sezong galtehi Pakpalawng lawngte ang sidi Chin se ti adu imut simlo khwa sa phun ki brot in hu dong mi sak chin du fa nagin akhat se song galte hi pakpalawng